Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ deri subscribe mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ. Kɔ bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, bi notification bell bi jɛ tuany. Gua̱a̱th ɛmɛ kä thok nɛn ti naath ɛn da̱a̱n banɛ liŋ kiɛ lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mobile court rɛy wec kä Bentiu cɛ wut mi tekɛ, cɛ wut cɛ jɛ yɛn kɛ run da̱ŋ wäl. Kɛ kui̱ ram mi cɛ näk. Ɛn kumɛ cuɛ wut dee ca kueŋ yieen ɛ jek ɛn ɣöö tëëkɛ duer, kɛ ɣöö cɛ wut mi dɔ̱diɛn wut Nuɛrä cɛ jɛ näk, wut Nuɛrä nɔmɔ tëëkɛ run 38 kä Koch County. Ɛnɔ. Ca lat ɛn ɣöö lɛr rɛy kɛ mɔ mëë thaar jɛn gua̱a̱th i̱ da̱a̱n ɛ näk raan thi̱n. Cu ni ti kɔn ti la ji̱ ŋuɔ̱n cu kɛn lar ɛn ɣöö wut ɛmɔ bɛ ɣɔk ti 80 bɛ kɛ thop kä bɛ tekɛ run da̱ŋ wäl rɛy thi̱jiɛn. Kɛ kɔr kä mëë ca raan näk, ɛn kuäär in te kä Unity State kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ naath pen ɣöö ba riɛm thöp kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ wal. Kä cuɛ lar ɛn ɣöö ɛn duer mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee jɛ kueŋ nhiam kumɛ. Gua̱a̱th i̱ danɛ ca go̱r ɛn ɣöö dee yuɔr i̱ ɣɔ̱k piny wa cuɛ jɛ lo̱k. Duundɛ tɛmɛ ca jɛ nyɔk ɣöö ca kiɛ ca jɛ nyɔk jiök ɛn ɣöö ji̱n bɔk ti 80 bikɛ yuɔr piny, kä bi tekɛ run da̱ŋ wäl rɛy thi̱jiɛn, kɛ duer danɛ cɛ la̱t. Kä Koch County Commissioner cua lar i̱ bɛ ɣɔk ti bal kɛ 250 tëë cɛ kɛp ni wal luɔ jɔk. Ɛnɔ. Ala Commissioner Koch County mëë dan lɔk tëë kɔn tëë cɛ kɛn kɛ kɛp ni ca kɛ ben luɔ jɔk ni. Ca ku lar tɛmɛ kɔk ti 250 tëë cɛ kɛn kɛ naŋ ɛn kumɛ wa bakɛ luɔc, nɛy tëë kɔn tëë ca ɣɔ̱kiɛn ka̱n, kɛ ba kɛ wä piɛk kɛ wa go̱r kɔk ti 80 ɛn tɛmɛ. Kä cua ram mëë ca kueŋ yieen ɛ naŋ kä Bentiu kɛ ba kulɛ wä luk rɛy luɔk ɛn da̱a̱n ɛn ca kulɛ ŋa̱c ɛn walɛ ni wa ca jɛ yɛn kɛ run da̱ŋ wäl kä go̱r kɛ jɛ ɣɔk ti 80. Ci nɛy ti tëë kɔn i̱ ca ɣɔ̱kiɛn naŋ 250 kɛn kɛ cop gua̱a̱c ci kɛn lan kɛn ɣɔk tɔ̱ ba kɛ nyɔk mi loc kɛ jɔk kä ba ram da̱a̱n ɛn ca näk kɛ jɛn wut ɛmɔ, ba jɛ col kɛ jɛ. Ram mëë ca kueŋ yieen ɛmɔ ca jɛ jek ɛn ɣöö cɛ ciek mi tekɛ run ti 25 cɛ jɛ naŋ. Ala cɛ ciek ram mɔ cɛ jɛ naŋ kɛ buɔ̱m, kä cuɛ ram mɔ cuɛ jɛ wä näk. Cuɛ lar ben ɣöö bɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 1 thöp kɛn ɣöö bɛ ɣɔk da̱ŋ wan thöp ram in ci ram dan in cɛ ciek ri cɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kä Bentiu Mobile Court cua lɛp kɛ cäŋ 22 kä pay 7, kä bɛ thuɔ̱k kɛ li̱eŋ kɛ cäŋ 21 kä pay 8, you know, ɛn ta̱a̱ dan a luɔ̱k kɛ jɛ ram mɔ. Cua jɛ la̱th lät kumɛ wec kɛ luäk ëë ca ka̱m jɛ UNMISS kɛ bi naath kulɛ tekɛ ŋuɔ̱t ti ŋuan, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba rik ti kɔn tin te rɛy wec ba kɛ thuk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ jɛn lɛr dan di liŋ ɛn ɣöö ca wut mɛ ca jɛ yɛn kɛ run da̱ŋ wäl, kɛ bɔk ti cop 80 bikɛ juɔr piny, kɛ duer dan ɛn ca la̱t kä Bentiu. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ca la̱t tin bia tekɛ mal.